Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 14, versikulo 32. Dagiti killo nga aramid, dagiti managdakdakas, ti mangyeg iti mismo, apan nakatnag na. Ngam masalakniban ti nainbag a tao, babaan iti kinataknang na. Papagayam, intay denggan ti maisapay, apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Inakpay sukunan ni Balong iti pagadalan da. Kalpasan na, agluto akton iti kangkanan amapan ko isursura. Shirley, kwartaman, no adda, uray sa nga pulo. Naimbag lang ada igatang ko iti sibuyas. Kwa ipag. Ada kwartak nagpaiso ditoy. Ngam pagpletek amapan iti pagadalan da Balong. Nagimot ka matan. Para day talaang. Mutuin ti sa nga pulom. Tani, awan ko kwarta kita. Naimbagkan ka. Tada ipaw-paw iti asawam. Ha? Mutuyan Amok, adda na bukal a kwartam nga iduldulin mo dita. Mabiit laang nga rod taalaak, ipag. Ano sa mun aniipag mo, Shirley? Sana bale, tanumalpas di ipapaaramid yu abalayong, pumanaw kayong tumatan dito'y pag-abangan tayo. Wan matkit di Ngam na maminsan, sumubsobrada matan kada kami. Ultimo sandal ko, kawas ko, dawatan na, pati makan makita na. Ay, makaipulpulong akon kaniramon nga asawak. Ngam, kas nga rod iti kunam, agano saklaang. Uray, tao madanimot tan amalpas ti balay mi. Wen, iti mabiit, panawan yun ton ni Donna. Hello, Lakay. Kumusta kayon kinibalong nga nagta, bakit? Ay, nasayaat mat. Si Kangay, kumusta ti trabahom dita abroad? Ay, narigat trabaho iti construction, bakit? Ngam, anusa ko na. Kalpasan ti dua atawan na kontratak dito agawid akmatan. Kasta ka di. Agin inot kayo pa layang bakit? Anusan nyo? Ken, inutan nyo ti patpatulod ko kada kayo akwarta. Sana balay? Malpas tumot lang ti palay tayo. Mapalin tayo ton ti mapanagpasyar iti kayat tayo apapanan. Wan Lakay. Kinapudno na. Makitangtang danak a makilablabada para iti daddo maapagkasapulan mi nga agina. Agyaman ak ngarod no kasta. Bakit? Ala, agan-anad ka ngarod dita, Lakay. Nakitak anapan ka iti bangko, Shirley. Siguro, napan mo manen inala timpaw iti asawam. Wan ipag, ngam basit laang timpaw it ni Ramon. Anya basit? Pautangan nakman kit di iti 1,000 a pisos. Ha? Bayadak tumatlaang, no adda kwarta. Lading itak ipag, ngam agtip-tipidak ngamin ita, iso nga awan maitad ko kan ka. Mismo akabsat ko ti agtrab-trabaho ija abroad. Hangam, imimutan nak Ha? Awan pa'y ganas mat kan ka? Dita ka man laangan. Ay, gimura matan ti ipag ko. Mom Lloyda, kagurgurak day dya Shirley. Umut-utang ka kiti kwartana. Ngam dinakit din pa utangan. Surun kon? Ay na, katno di mon sapay ngamin binayadan dagiti nututang mo idikan kwa na. Siyempre, nadidigramutan ajay tao kan ka. Awan kit diti konser na iti pada na tao. Pag-isaw, nalpasan ti balay nga ipapaaramid mo, anak ko. Ay, mabalin yun ti umakar ditano kayat yaw. Wan nga ron tatang, agyaman na, tadda kayo at timulong anang asikaso kadagiti may nagtrabaho.
Asino pa'y kumat, ang titinulong, no di datayo matlaang. Ibagam lang, no kaano kayo nga umakar, anak ko. Tanoan daw ayak, tumulong ak tumanain. Ay katuan na tatang, umakar kami adagusan. Kat ipakaamok to kada kayo, no kaano ti panagakar mi. Nagpintas ti balay nga impaaramid mo, lakay. Maragsakan nak. Agyaman nagbagat. Da ito'y abalay ti pakalaglagi pa kiti panagtrabaho kiti abroad. Sa anak nga agbabawi anak ki asawa kan ka. Nakaimimbag ka unay nga asawa. Rumbang laeng nga ipaayan kayo iti balay ti anak ta. Tapno di tayo agab-abangan. Lakay, agsubli ka di pa iti abroad. Agabrodak pa'y maminsan bagat. 2 taon siguro. Tapno ada pagpuunan tayo ti bangunan tayo ang negosyo. Sige, sikat ti makaam mo, lakay. Manong, di lang mabalin ang makipagyan kami pa lang iti asawak iti impatakder mo abalayaw. Dona. Ay, marigatan kami launa yan iti pag-abangan mi abalay. Nangruna, kat awan mo't nga rod masnop at trabaho ti asawak. Kasta ka di. Agpakpakaasi ak, Manong. Ikarik, umakar kami matlaang iti pagyanan. Inton malaganan kami basit ka ni Lando. Sige. At dapay mo't bakante asirid iti sirok tim paramid ko abalay. Ay na, agyaman ak no kasta, Manong. Nagsublin ti asawa iti abroad. Diyak ko makayatan. Masapol namin nga agurnong kami. Ay, kas lang amin sa bali ti riknak nagmay sak dito ay. Nangrunak at adda dito iti ipag ko. Shirley, anya ter aramidom dito eh? Awan ipag. Apay ka di? Dumawatak man iti asukar yo. Kan 5 kilo abagasyo no adda. Adda. Sige. Mangala kayo latan dita pagbagasan mi. Ay, agyamanak Ay, wingayam. Pakilabam to man jay 2 pantalon ko no aglaba ka. Ay, adda ngamin napatag apapanak. Ikan to iti pang meriendam no adda kwartak. Sige, ipag. Ay na, kunaklakit din no mapanawa mo ni ipag mo. Saan matgayam? Kasi murot damatla ka na kayo. Wen nga rod, Loida. Ti saan ko akayat? Palabaan na kanyak ti pantalon na. Inkari na amang tad iti tangdan ko kano. Ngam, awan matlaang ti intad na. Ay, gapo siguro ata na pobre akla ang akit kitaan na. Na pobre akla ang anaikamang kadakwada. Iso akasta ti aramidan na kanyak. Inton maminsan, di mo itulok, friend. Bayam alabaan na ti kawus na. Talaga akastan ti aramidak, friend. Naumak matan. Apay anak subli ka mat bakat. Awan nga rod ni Shirley di tangatong ayanda. Dumawat ako may tibagas da. Tamok nga daginatang na idikalman amay sa akaban abagas. Napan na intulog di anak da jay pagadalan. Anyat orasan? Ay, siguro. Inlaylayon nan tinapan nagpasyar. Palaba kumakat kan kuhana, di ulis tayo. Naimbag kan kuhana, dada washing machine na. Ay, unay kan. Di ka lang mabain bagat. At damat kwarta nga intad ko kan ka. Igatang mo iti bagas. Awan nga rudan. Ginastos kon. Ay, kunaklakit din no makainot tamat basit. Tanakipagyanta dito ayan ti kabsat mo. Ang awan matlata. Ay na, aginot kamat ngamin ado na. Ay, di ka man Lando. Tabasit ti mayaw awat mo kanyak a kwarta. Kanayon kamatan nga awan dito'y balayaw. Adda siguro kadi date mo alalaki man niya. Ha?
Gaputawan dito iti kabsat ko. No asino laditan alalaki ti pakikuykuyugam. Sana pudno dayta. Kinapudno na, napanak na kilabada iti maysa nga amamok. Ay, sana ka mamati. Agalwad ka, Shirley. Taipulong ko ti aramidam iti asawam. Hello, Manong Ramon. Nay, nakaawag ka matading ko. Ay, nasaya at tasinong batang piawag ko. Ay, ni Shirley nga asawam, Manong. Makididate iti sa bali a lalaki. Kanayon nga awan iti balayo. Anya? Nay, diya ka mo dayta. Pudno nga ta dayta nga ibagbagam. Pudno, Manong. Iso adi ka pawit iti kwarta kan kwa na. Sige. Bayam, takas tataramid kading ko. Agyaman na ka, tada kayo dita. Tapno makitkita yu tasawak. Paliiwom tuman nga rod, no niya ti mapaspasamak dita. Taibagam to kanyak. Areglado, Manong. Umawag ak tumanen, no adda makitak akarkar ng aramidan ti asawam. Tatang, di lang mabalin ada kayo pala ti mangsukon iti anak ko inton malam. Ay katwen Shirley. Siya ka unti mangsundo iti apo ko kiti pagadalan da. Agyaman ak tatang. Ada ngamin nastra kak atrabaho. Kat sumra kak iti oras ti alas 3 iti malam. Amang ano marabyanak ton nga agawid. Masapul pa'y laeng ayang agtrabaho ka. Adala nga rodin ipaw-paw it ni Ramon. Nakababain mo't iti asawak jak tulungan, tatang. Nang runa itakat saan una yan nga agipat patulod iti kwarta. Nalabit abisi siguro iti trabaho na anak ko. Mala, adakin ka. No kayat mo ti tumulong iti asawa. Kumusta ti trabahom dito restaurant, friend? Saan ka kadi amarigatan iti oras mo? Mangrugi ka iti alas 3 iti malam, aginggat alas 8 iti rabi. Idi damo, medyo marigata na. Ngam ita, masansanaya kon, friend. Nasaya at matno kasta, friend. Kumusta nga iti ipag mo? Awanen ti rason nga umay nakadawat-dawatan. Taamunan abisi ka, taadan trabaho. Kinapudno na, di na pa'y amo nga adan trabaho. Ala, agawid tan. Inakpay sukunan ti anak ko iji ayan da tatang. Isunti kadwak na agawid. Naimbaglakit di. Tadda ni tatang mo nga agaw-awir iti anak mo. Addan samot ni Shirley, bakat? Anyot orasen ita? Pasado alas 8 iti rabi. Ay, kanayon akasta ti oras nga isasangpet na. Makadanon daytoy ka ni Manong Ramon. Sikamat. Ipulong mo adagusan? Ay, ti babae, rumbang kumang adalang iti uneg ti balay. No awan ti aramid na. Nang runa no naasawaanan. Agasem, tasaan matan amatatao dito balay da? Ah? Ado nga minan ti kwartada, iso akasta. Mapanda iti kay kayat da. Sadan to sumangpat iti balay da, no iti rabiin. Hello, Lakay. Di nag-awagan iti Lakay. Kadurman kang asawa. Ha? Kagurgura ka. Balangkantis ka, babae. Sana po no day taramon. Jack maawatan ti bagbagam. At nagipulong kanya ka madita aramid mo. Isungay mawagakan ka. Tapumanaw kan dita balay. Anya, Ramon, awan basol ko kan katap no aramidam ti kastoy kanyak. At talalakim. Kat iso ti kadtom ita. Sana po no dayta. Ramon, anak ko. Siyak ti makapanagnag nga awan ti madi nga aramid ti asawam. Iso akan nayon amarabyan ti asawam asumangpat. Adda ngamin trabaho na. Agtrab-trabaho iti restaurant. Anya?
No kasta, saan apod no tinaipulong kanyak? Ni doon natin nagipulong, tatang. Ay, jakman amoy ti daya akabsat mo. Napudot launa iti ulo na iti asawam. Saan dang agkatunusan? Kasta ka di, tatang. Ay, agyamanak. Saan mo't kayam apod no timbagan ni Dona? Igaid mo ki day tagtrabaho, anak ko. Tanumalpas ton ti kontratam. Agawid kan, tapno makaduam mat ti pamilyam. Addakan? Manong Ramon? Anya teraramidom Dona. Um, Apay apadpadaksem ti asawak. Apay ngar aramidom ti kastay. Kuha nga min, Manong. Hala, itamot lang. Pumanaw kayon diti balay. Mangsapol kayon iti sabali apag naitan nyo. Nga, Manong. Ladingitag ading ko. Nyam di kay kasapulan. Kabsat kang agpaiso. Ngam kayat mo pa'y adadaulin ti pamilyak. Saan amabalin kanyak ti kasta? Dona. Agsubli ka kadi pa iti abroad, lakay? Saanan, Shirley? Umanay mat siguro ti ornong ko para iti bangunan tayo negosyo. Dito yakon. Tapno makadwa kayo mat a pamilyak. Agyaman nak, lakay. Ulitak bagat. Pasensya ka ko man, ha? Nudandanin na rakrak ti relasyon ta. Agparparbulagayam ni Donna. Awan day jayan, lakay. Ita, natakwata mon ti kinapudno, apamadakas dala ang kanyak ti amin. Titakas na. Namatiak mat adagos kan kwa na. Gaputak absat ko. Ulitak bagat. Pakawanan na kuma. Shirley, ipag sakbay a pumanawak. Agkid dawak iti pamakawan mo. Pakawanin na kuma. Donna, Pagbabawiak dagiti madi nga inararamid ko kanika. napakawan kan. Awanon day di kanya. Gaputan na panatnakan mutlaang ng ti asawak, nga awan kinapudno ti amin. Agyaman na ka, ipag. Sige, mapan kamin. Makaamuditan no sa dino ti papanan mi apagabangan. Mabitlaang. Ibagak ka ni Ramon, nga uray di kay pa'y pumanaw ita. Dito'y kayo pala ang balay. Aging gaadi kay nakabirok iti sabali a balay a pagyanan nyo. Agyaman ak no kasta, Shirley. Agyaman ak. Talaga ngamin akaguran ak ni Manong Ramon. Gapo iti naramid ko. Maaklon ko. Gapo tabasol ko matlaang ti amin. Basol ko ngamin. Di ka aglablabas, di ka mang dadaal, ta iti odi na agbalatagto matlakan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.